Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан канашлура ҫу уйӑхӗнчи уявсем тивӗҫлӗ шайра иртнине палӑртрӗҫ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫукпа пӗрех, эрех-сӑра ӗҫсе алхасакансем сахал пулнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне республикӑри районсемпе ялсенче тӗрлӗ мероприяти иртнӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене халалласа палӑксем уҫнӑ, ветерансене медальсемпе чысланӑ. Хӗрлӗ тӳремре ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче парад пӑхма 80 пин яхӑн ҫын пухӑннӑ. Ҫӗнтерӳ сирени, Ҫӗнтерӳ вӑрманӗ, Симӗс хум Раҫҫей акцисене республикӑра пурӑнакансем кӑмӑллӑ йышӑннӑ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшне халалланӑ пуҫарусемпе конкурссене хутшӑннисен йышӗ пӗтӗмӗшле 350 пинрен те иртнӗ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, чи кирли – ҫамрӑксем Ҫӗнтерӳ кунӗн пӗлтерӗшне ӑнланни, ҫак уява сума суни, тӑнӑҫ пурнӑҫ парнелекенсене чун-чӗререн тав туни. Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери саккӑрмӗш кинофестивале кӑҫал та ҫӳллӗ шайра ирттерме палӑртнӑ. Республикӑри культура министрӗ Вадим Ефимов каланӑ тӑрӑх, жюри пайташӗсен 11 ӗҫе хакламалла. Вак халӑхсен конкурс программине 13 кинофильм кӗртнӗ. Республикӑра пурӑнакансем тата хӑнасем пурӗ 43 фильм курма пултараҫҫӗ. Вӗсенчен улттӑшӗ документаллӑ ӗҫ. Хулари кинотеатрсенче йӑлтах ҫак ҫӗнӗ ӗҫсене тӳлевсӗр курма май пулӗ. Кинофестивале 40 ытла режиссер, продюсер, артист килме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.